Jagorčevina, odnosno primula ili jaglika, je lekovita biljka koja se vekovima koristi u narodnoj medicini. Njeni žuti cvetovi su među prvim vesnicima proleća. Jagorčevina se prvenstveno koristi za lečenje respiratornih problema, bronhitisa, kašlja, pomaže u razređivanju sluzi i tako olakšava njeno izbacivanje iz pluća. Tinktura se može koristiti za saniranje nervoze i kod nesanice, a kao obloga se koristi za ublažavanje bolova. Preporučena doza je od 15 do 20 kapi 3 puta dnevno razređena sa malo vode u vreme kad postoji potreba. Biljku beremo na čistom terenu. Za tinkturu koristimo nadzemni deo biljke, odnosno cvet i list. U staklenu teglu staviti biljku i blago je sabiti. Preko jagorčevine staviti alkohol od 70% ili lozovu rakiju. Teglu dobro zatvoriti. Ostaviti da odleži na tamnom mestu 15 dana. U fitoterapiji se koriste svi delovi biljke. U našem kraju raste 2 varijeteta jagorčevine i obe su lekovite. To je obična jagorčevina, odnosno Primula vulgaris, i lekovita jagorčevina Primula veris. Nakon 15 dana tinkturu procediti. Čuvati do 1 godine na tamnom i hladnom mestu. Ova tinktura se ne preporučuje trudnicama i dojiljama, deci mlađoj od 10 godina i osobama sklonim alergijama bez prethodne konsultacije sa lekarom. Ovaj video je informativnog karaktera i ne zamenjuje savet lekara.